Hola, muy buenas, ¿qué tal? ¿Cómo les va? Hoy les traigo el verdadero sonido de un Nexus 6 grabado por otro Nexus 6. O sea, el sonido va a salir limpio, o sea, vamos a probar. Pues, desbloqueamos un poco. Hoy estaba probando con un tráiler, que es un... Siempre los trailers tienen buen sonido, ahí se nota toda la potencia porque amplifican bien el sonido y eso está bien para una película. Por ejemplo, On your marks. veamos. Get set. Go. There's a new superhero in town. It's Flash. I need your help. National City needs Flash. Oh. Sorry. Think you can keep up? Oh, just you watch. What's the plan? Catch a bad girl. 85% chance of punching. For the record, I got here first. I let you get here first. The Flash comes to Supergirl, Monday on CBS. Como podemos ver, Nexus 6 tiene dos altavoces, que no es una mala compra, es un teléfono bien bueno, algo bien chido. Bye.